Di suatu malam yang gelap, Rina duduk sendirian di kamarnya. Hujan deras mengguyur atap, dan hanya suara detak jam yang terdengar. Tiba-tiba, dia melihat bayangan di jendela. Awalnya, Rina mengira itu hanya permainan cahaya, tetapi bayangan itu semakin jelas. Seorang wanita dengan wajah pucat dan mata kosong menatapnya. Rina merasa darahnya membeku. Dia mencoba menutup tirai, tetapi tangan yang dingin muncul dari celah meraih lengannya. Dalam sekejap, Rina teringat cerita neneknya tentang hantu yang mencari teman di malam hujan. Dengan sekuat tenaga, dia berlari ke pintu, tetapi saat dia membuka, semua lampu padam. Di kegelapan dia mendengar bisikan lembut, "Jangan pergi, kita bisa bermain selamanya." Rina tahu malam ini dia bukan lagi sendirian.